Alright, get the point. I just welcome you in a special way. As a channel yetu ya Get the Point. Kando ya njia alikuwa ameketi Batimai. Yeah, wanaitwa ministers ndani ya mpango Get the Point na kwalga ni somo rovelio o SKIZA morovelio ko chigo chirakera tukule chuma ko chakera chinsa ibere chia morogo bargo ikachinsa inye omorovelio ino nya already bagali okwana na bateli bachire nkuma imeyagusina boiko isiko iyagusi yani bakurukunga te solo ati Batimayo aliposikia Yesu anapita akapasa sauti. Boiko no nyali bagali okumera na nechikwaya korwa imeyagusina boiko isiko iyagusi chachire nkuma na boiko te upcoming choirs go sechikwaya chichiko grow echichigo chaka noma unirehemu mokozi unipe macho na mbali na marandi gusama tero nonyora barandi kurwase abarandi gusaba pasta au mnabona pasta Matara baito muduraro kuja abantu bobu bakago cyo buri ngaki nkoni muri buri munone muikoni macho yake kai ayekaranza buo ekoroka onyore no okoreteki niweze ona yoyapenda yobona noma sana unirehemu mokozi unipe macho igo mwanchu muri no motegario Get the Point wakwariganirie guchakira chinsa ibere gweka chinsa inya chia lituko lia mokozi ntomerane na bateli na boiko abarandi nechikwaya au ime na isiko iyagusi muna orabe ko koleteru na Mandela 04 yobona dirakabu